ឬសុបងប្អូនទាំងគ្នាវីដេអូមួយនេះក្រោយចង់បង្ហាញបងប្អូនពីទេសភាពនៅស្រុកស្រែជនបទពេលព្រឹកព្រលឹមនេះណាជើងព្រលឹមឡើងនៅតាមទីជនបទដូចយើងថ្ងៃនេះក្បែរមានឯងមើលទៅទេសភាពស្រស់ស្អាតឬតែសំឡេងសត្វយំឬតែសំឡេងចាបឬតែសំឡេងពេជ្រលលកហើយ ឥឡូវចាប់ដើមកើនវិញណាសត្វទាំងអស់នឹងចាប់ដើមកើនវិញដោយសារតែយើងលែងសូវបបាញ់លែងសូវសម្លាប់អីចឹងទៅអញ្ចឹងសត្វអស់នឹងចាប់ដើមកើនវិញបងប្អូនមើលឃើញចឹងចឹងទិដ្ឋភាពឬក៏ទេសភាពនៅតាមទីជនបទវាខុសឆ្ងាយពីនៅទីក្រុងពេលដែលខ្ញុំទៅរស់នៅទីក្រុងព្រលឹមឡើងមានអារម្មណ៍ថាស្មុគស្មាញមែនទែន មនុស្សម្នាកោះកស្រែកជាចាចឬតែសំឡេងឡានសំឡេងម៉ូតូអីចឹងទៅប៉ុន្តែនៅតាមទីជនបទស្រុកស្រែចំការរបស់យើងគឺយើងឮតែសំឡេងសត្វសំឡេងខ្ចោលសំឡេងឃុំបងប្អូនមើលឃើញនេះចឹងផ្កាមមាញសិតតែសំឡេងឃុំសំឡេងអីឡើងហឹងអានេះជាកន្លែង ដីបបាញ់ខ្ញុំបាត់មានដាំលម៉ើដាំដូងកោបហើយនឹងដូងខ្មែរយើងធម្មតាឥឡូវនេះដាំដូងកោបអត់សូវល្អទេដោយសារតែវានៅក្បែរភ្នំហើយវាអត់សូវមានទឹកគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ស្រោចអញ្ចឹងដូងកោបវាគ្រាន់តែដាំសម្រាប់បេះញ៉ាំតិចតួចទេ កន្លែងនេះដាក់នេះដែរតែមួយដាក់ដាំពោតតែប៉ុន្តែវាអត់នេះវាអត់ដោះហើយកាលនេះវារាំងរាំងផងឯងផងទៅដោះវាអត់ល្អហើយវាងាប់អស់វិញខ្លះទៅដូងនេះបើដូងកោបនេះចាប់ដើមផ្លែខ្លះនេះតែវាអត់សូវល្អ อันนี้ដូចជាដូងទឿដូងខ្ទិះទឿផ្លែតែវាអត់សូវល្អប៉ុន្តែដោយសារតែខ្ញុំថាយើងដីនៅនេះវាជាប្រភេទដីដែលវាមិនសូវមានជាប់ទឹកដីកំបោរដីអត់សូវមានទឹកប៉ុន្តែបើយើងដាំដូងយើងធម្មតាល្អបងប្អូនឃើញទេនេះដូងនេះគឺល្អហ្មងតែបើ ត្រូវមានដងធំបែបនេះតាំងពីយូរណាស់ហើយប៉ុន្តែកាលពីមុនដាំមិននៅទេបងប្អូនវាសម្បូរមួយទៀតគឺសម្បូរពពួកទៅកើដួងសម្បូរដួងតែឥឡូវលែងសូវមានហើយរកតែដួងនឹងយកញ៉ាំម្បានផងនេះមន់ទៅវិញមន់តោពពួកមន់តោបងប្អូនទៅចាប់ដើមប្រឡេងឲ្យស៊ីតាមនេះ នេះបើសិនជាប៉ាគាត់ដាំកើតដូងនេះគាត់ដាំកើតតាំងពីមុនណាតាំងពីស្រីខ្ញុំនៅក្មេងៗឥឡូវនោះប្រហែលជាផ្លែហើយនៅបងប្អូនមើលតាក្រោយនោះដែលផ្លែហ្នឹងគឺស្រីដាំមុនៗម្យ៉ាងពីមុនគេប្រឡែងគោចោលរហូតគោអញ្ចឹងចិញ្ចឹមគេប្រឡែងចោលពេញហ្នឹងគេអត់មានចាប់គេអត់មានចងទេខែប្រាំងឬឡើងគឺប្រឡែងចោល ឥឡូវក៏មានមួយមួយដែរបងប្អូនគាត់ថាមួយមួយហ្នឹងជាយូរទៅទីទៀតទៅគាត់លេងធ្វើជាងកើតទៀតគាត់ថាគាត់ជំនួសដែរគេជេរគេអីគាត់លេងឈឺហ្នឹងមានមួយមួយសល់មួយមួយប៉ុន្តែបើក្រៅពីហ្នឹងគេចេះស្រឡាញ់ទ្រព្យចេះស្រឡាញ់របស់គេគេចេះឈឺចេះចាប់ពេលដែលអ្នកតន្ត្រីជេរស្ដីថាអីចឹងទៅ គេមិនចាំប្រឡែងចោលចឹងទេទេអញ្ចឹងតំណាំដាំដុះគេផ្សេងផ្សេងគេដាំទៅសល់ហើយតំណាំអស់នេះដែលសល់គឺដោយសារតែប៉ាគាត់ដាក់លបងលួសទេដូចបងប្អូនមើលឃើញគឺលបងលួសជុំវិញនឹងទាំងអស់មានសល់ប្រឡោះណាអញ្ចឹងមិនសល់តែបើថា
bạn đòi tam thọ mà na miền sao sẽ để bùng bùng cô ấy chú sĩ tịch miền sao để ấy bạn cao đốn nó đốn hàng cao nó và hai chú hai học sập đam này đốn thông thông á đốn thông thông hai học sập đam nên cứ miền bảy hai lâu thùng nọ lâu cao bị viên là tội chú luôn cho mui này chết khang ấy dân tư chú luôn chú lúc kia chú lúc cho mũi nẹ đài là quạt mình khoai khoai là ngày bùn bùn chú lúc cho mũi nẹ đài là quạt chờ bà lên cháu là bình nâng ấy cô hãy thu lọc miền mặt đón nhóm chấm ta bắt đầy ní đầy khá nọ đầy chú lòng là bóng nền tích nín chết đầy bỏ pa nhóm đài cao bì nhóm là tối bình đà lấy vì quạt chạy tao ôi bốn pro bò nhóm ôi pro bò nhóm quạt miền bà bùn miền ấy tới cô chạy mà chỉ hiện tạo thôi. Hay mình lấy bom bom mới khơi nè, nên chỉ đam là một chỉ ca là một, cả là một chỉ ca là một thông mà. Đó pe miền pe mùi nữa, cô bỏ kế, kế bật lên trao cho anh, hãy bật lên trao bật lên chẳng xài. Đó pe về chỗ máu không chỉ ca là một bỏ nhôm nè, hay chỉ ca là một bỏ nhôm nè, miền tập pe khai play tí. Và đây là khai được việc play chứ mình dùng một bài mọi mà lụa chứ bài lụa liền cả nó bài trọ cổ rộng rút liền đòi dừng choan dừng ấy chứ nè hay có lụa kê tới cả là một cái nó thông mà đến là một nha là một sợi rì cao ấy và là một sợi rì muốn bụt bụt thông thông à là cứ kêu ngọp ấy đó bê chứ cả là một nhưng mà thông sụp trục trên tới cô kê bà lên chào máu viết tờ chô tờ chọp thông ra viết miền mê chứ không còn tập bê lấy xài à tập bê xài khẳng cao nếu viết tờ tệ chọp cho mùi nâng à bà kịp là một nâng cứ chọp rung lên nâng thử chọp rung lên nâng tới mà chà nâng gọt màu bạch cô nhưng gọt màu xù rô thang cừu xa nhầm tập bê hấy thà ở ban khơi thế để xa dương ở ban ở đằng thà viên này chỉ cả là một hai cô pe nên chỉ pe đây mình ban chùa mà chỉ cả là một đây tập pe lấy cái ruột khơi này cái cô mình mọc mơ là cái đây chỉ cả là một đằng này tập pe ban một ngày pi ngày nhôm còn nòng khnì mà lên cái này nhôm nó tội đấy nhôm nòng khnì mà lên chỉ cả là một đằng cô chùa mà lên tới cái khơi cô nó không nói này, cô nó không nói nữa, có prapa pra, prap mai tới, có sai đặt vô tao cái đọp thế, về đặt đặt vô tao cái đọp thế, cái khơi dương đặt cô tao cái đọp thế hay cái miền ô côn miền ấy mình tí tế, miền dây ô côn ấy tí tế cái mình dây rô xong bây ta mầm mặt, hay tăng về nước máu cái khăn cái hay cái prap anh prap nẹp phum tha cái sọp cứu xa bỏ nhóm mà chúng ta đưa xa khăn nâng cứu xa bỏ nhóm nâng vô cô kê ta chôn lẹ tục hay có ai dây chân ba nó tèng đài dưỡng miền chân xung bay thành tích và tỏ mó quát cô lên dây rô cứu xa bỏ nhóm tới cứu xa lên dây rô pa lên dây rô mà đai bỏ nhóm mà chúng ta bạn ai cho buông nhung vĩnh ở lời nó cứ nghe quạt bực cái tới trong chôm trầm đọp chân nam một phây chân nam mới hết buồn buồn được chôm tung chôm một phây chân nam hết đại quạt mình dây rô cru sa bò bộ bạn ai bao nhiêu mất tiền này thì muốn chi bạn ấy là chi menu đại rob an kia chứ nữa tại đó xa từ đường cố hôm mới tiết ai từ xa từ đường paul bây giờ khai mới chấm luôn tiết chúng ta quạt coi chụp gì rồi, bữa nay mình nhóm nhóm nơi ta gì rồi phụ quạt đấy chúng ta, quạt ta chắc chắc quạt ở tệ tôn kia thì đấy, tập mình nhóm nhóm thầm mà đà, bắt top pi bài chụp đọc cho nam cày, tập bố ngọt đài này, tập bố riêng khăn đài, tại đầu lập pi du tới mèo rong ta mình cua bạc can phụ quạt, tới co thầm mà đà bình thường. Chừng video nó miên bắt được một bộn tập bắt mình cua như thế
rêu mà chụp nuôn nên chết thầy dù mình dễ bằng tay nâng khuyên thầy chết thầy dễ lấy ra bê khá lá vì ai thật tục chìm mê riêng mùi đại rừng khá lá đuôi bà sàm sàm bút lợt là ưng bì bà tê vật tọt đấy chân vì ai thầy mình lọ thế nâng bê đầy dưỡng dây bị bệnh rừng gồ dễ rừng đại vì mình lọ chùm phùn ở tế bằng tay bê khá lá vì ai thầy chìu rừng chìm bọt bì sao rừng gồ ai thà chỉ chạy đồng lên nào vậy thì dùng thuốc cho lòng cắt hay vì ai thà tục chìm mê riêng tập về cái nào trên tôi có trên dây lên mười bốn bốn hay và bật ní môn tập với cá miền tài chua mà mơ cho anh chưa ta đã mơ lên một buồn phải thấy bạn nhầm cà phê mà cáo rồi với cá khá nơi cái lại rôn châm mòn châm tiên ấy tao máu cô chạp đàm tập với cá này cái lại nữa lâu bây giờ mình toàn bây giờ sao mau mình toàn phụ mùi bực tế mau mình toàn phụ mùi bực chẳng mình tập bắn được một bộ nọc nha con chả chỉ rịp lê cho khi nâng video kia